Lanjut lagi, bro. Dari Payung Rong. Banjir, iya. Banjir ke kampung. Apa ada?